Oreme wuno ba luak me lao. Anabera tino man James alele wata chuda. Bless you. Atia mito penyo lao ka chichig ni amane. Lao. Wan peongi uno pehwa me tie lao kome. Otio mito koburu ne woto witoe. Both President Yoweri Kaguta Museveni obiru tuan bala dung total. Amedung lo peki ame wano ngio de iti lao. Wano ngio kuene ame tubere. Me tekwar wanio kitu chahere kere. Wan lao duchu ngio. Jo lego do. Chohero bedi di mete moke lukuit ilao. Ero peti mere. Eta man jo dutia neno ka ya uwitoi. Me wood. Amedang pegi no luo Museveni ba. Museveni en no luo gi. Wan lao. Utiu tamani joni do timo tuan bala duong total. Otiu tamani en ngoa me okelo pewa duong lao. Oberu lunga me Museveni lunga okelo witoe. Kenen leba me joti atikeri ikomo witoe. Naha bishop. Naha bishop. Tia koni lao otero pehegi me wod yaro. Inyin President Museveni. Now, luaka meti lao kwa na pe yuni amane. One ikadi ibot bishop. Jo teru kohogi bot bishop. O Kristayo teru kohogi bot bishop. Pel yaro pehegi bot bishop eno. So, man lokoro me kweya pinga petwere. Me kobuni lao oya te wo yaro pehegi inyim Museveni. President Museveni oberu fountain of honor. Oberu supreme leader. Oberu president melobo Uganda. Roma kere papo. Now, kayin aduongorono. Chiwodi okelo ko. Kara chel kere wodi okelo ko gi nyimi. Ni yini tami otino ni no eno. Nuti motuan bala duong total. So, lao, ana nuoni peha duonga beti lai chawane. Jo long ti very emotional. Jo pengio gamo kop. Jo pengio duoko kop. Kop kayini wiyo gam kong e kaite beru pingi te tami ye. Peka ngatoro chwalo ka ginori wiyamo. Yini pute ka yeti pute jotera yet gini na nyim President Museveni. One way ni President Museveni na do tako ni pe ane na lungo wokan daiti wuni diu kalona. Koi biru una war. So ana koni ana beru James alela chuda. Dong ana tia mito kwayo akadi bishop. Kadi eno weti, kadi ena titi, okubi wunu lao kopateni, wotu witoi, na bishop warriye, MPs warriye, pe ni John no bedo jo aming, eto jotia mito kelu kui, ame ria tuale lao, yore moro iken na me jotia timo me kelu kui, wan miro chwa uno, kai ni bishop, yin kobi jo, mi yote dero ngeni wota joni bot President Museveni pe obedo bal President obedo duonge lobo wano ti umito temo moyo kiremeke lukui me wek kadi wod nyasha me oyera nyen uti karachel kere President wan du miro ti kere President miro ti kere government eto ayet wara laudo tikwere laudo pindu yora pola so ana kwa yo lao ni penen wotu witoe both President Museveni eka na do jote nyoye ye
ni lao do timo bal ni witoi do timo bal ni witoi ena yedo tia duoko lao chien lao teru pehegi bota rog manu pe kopateni President Museveni obeda dit me Uganda obedo fountain of honor obedo supreme leader me Uganda ame word bore pe obedo timo bal dangana kwa iyo wunu witoe ni chola nebor pe ngato ko bi wotu lano jo wotu pe ulano ana po woru pien wano mito ni kuj bin ameri lao atwal ngwa wano mito no now kwa chame ya gikitikitiere ana kwa iyo wun luaka meti lao pati ariari odui kwa mi wengeni peti tela moro keken ameo gama kitiene petie jami duchu lwenya ye ami yuko apor kawano neno kum chon during this our colonialist in then Joshua obedu yele our ancestors obedu yele ni Africa miro note that is what they were preaching about krome no kromage Patrice Lumumba ni Africans miro note bin karachel for a common goal medongo Africa etu loki duchu to no so peho petie kai lao keken peho ti Africa aloro note pe wanga wano tunu wuni level me note wangu tunu wuni weko ka duoko jami dukera yed enkare amelanga don yeno so pati ariali yo utuni chawa me ujalo wunu jammo kene uteduo wunu kadung pidongo lao ana biru kobiu ni kadi yindong oyero ngata no pemito kadi yera megamente election and dihimasha bini 2026 jo pe karutu ento obedo kakoni no ayela pe konya lwen pe unote uti wuno karachiel medongo lao ento wan lao ungiu unu kwene amepeho watiye ungiu unu kwene kita kushu balle kede lao mete kwar wan ungiu unu pe umiye unu ba pe uti ungiu unu wan ungiu ni tieko lo wako pe mwakedi pe ramutum dang petia tum dang kao mito ni petum dang peatum into kawano umito ni tum da tum ramutum ni na cheleken ketu tiekula wa wunuko so James alela chudana kwa yo lao niko ibepingi tetamo kadu nguyero o don kuneoko unote wuni yore mewe uti wunu ka medongo lao peo romo yero jo duj meberu won nyashi kadi yini mitu woko pedanga yeri meberu won nyashi podi lo buyo ngato rame o yero cha ngwagi ngwa wora nyim kwera do entie abino ti umohere ni aberi nino dwe ario medwe me apara chiel kara yin podi jem na hichawane iwot kere kwene kun majority ingyo en ngami Museveni relation no jodul tindihi ulum tindihi kono kane ngo jowul ilwen eno mio Museveni ubinu tekelo kuche Uganda ajo teko ni after all kutia warabri oda kopea pay we meredo ridaginori we yatane amando pe na hamun no one is above the law eno mio jo maro Museveni wuni neno una pore rengo ame otimere Kenya yini tamiko di gina heromo timere Uganda kana pe security conscious pe teha Museveni kodi gina she pe atimere Uganda pe atimere ame to po yo lao to twal akwoyu ni unote wuno unorodo chingwa wecha yu wunu witoe
gina do akobumea giki ka ena yene wota lao wotu witoe both President Museveni baloru peye peko biarok uberu president melo Uganda loro pe uberu unu loki lao do joa pe okwano pe uberu ba lao do joa pe ngio pe ngakara chel pe na joa riek o laru unu loko mi loki jo mete abwa loki ko maru unu ginoro kwa iwiwa uno ha uni unu kopa uto amiza ha ukubu kupa me in fact jo tebiro gammo alobere kere kodi tamma me entikere ino wuro na he parliament en ni miro rwate kere President Museveni edo ena chile ena koni laudo lanne laudo wuro yaro pekegi mandung tuon no kayini kwana rieg mom mir do yini bet kede logical thinking mir bet kede critical thinking mir bet strategic mir nem me mir yab wangote der kayini ti ngej e kado yini te beru ngata minga lojo aming kunyidu bera pea petwere so one now miru komo wer gamunu kopa ber par kon kudi ngwa me kum kare di utiu gamuni social media ama obina poll woki kui peye ana puyi ututwal oba mi ugum noten tehawa